даму қорының Қостанай облысындағы шағын және орта кәсіпкерлеріне арналған қос қолдау бағдарламасы. Несие сомасы бизнесі бар кәсіпкерлер үшін 50 миллион теңгеге дейін, іс бастаушы кәсіпкерлер үшін 20 миллион теңгеге дейін. Жаңа құралдарды сатып алу және айналым қаражатын толтыру қаржыландырылады. Жылдық мөлшерлемесі 8,5%. Серкес банктер, АТФ банк, Қазкоммерцбанк. Біздің қолдауымыз сіздің дамуыңыз.